Вай хӀокху метта хӀусаме схьакхаьчча, хӀокху хӀусамехь Дала мукъалахь той гӀур ду дӀа, вай гӀур ду дӀа. ТӀаккха хаза дахаре кхечаш, Аллах вай. ХӀан-хӀа, дукха дахарш ладогӀа ларе, хӀара хӀусам я, хӀара вай дайца, тӀаккха гӀишло я. ХӀо дашо тхов кӀелахь иштта, Эрсанчара вахархо. ТӀаккха Вай къоман махкан Мухьаммад Умар-Берти герзаш дахар йоьзна бу. Ӏусмана, Марьяна кӀентан Аюба Милани доьзалхо, Дала ийманехь совгӀат кхийда. Цу Дала тахана шун юкъахь тосуш долу захалонаш, юьртан, махкан эца масала а долуш, бусалба динца нисдеш, нохчийн Ӏадатехь хаздеш, беркате дойла. Амин. Вайн сахьтехь вайна схьагуш долу сурт, хӀокху дийнан уггар самукъане деза, тахана вай цхьаьнакхетаран бахьана хӀоттийна долу сурт ду, гучуйоккхуш ю Магомаевн нус, нускал Маха. Аллах Дала декъал бойла, Дала тӀаьхье беркате йолуш хуьлийла. Ай. Дала воза бакъ бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Тахана вай массо а деш волуш, цӀеран цӀа яхана къонахий схьабевлча сийдолчу махкахь, Нохчийчохь кхин цхьа къона доьзалхо бен. Дала шайн дахаран некъаш ирсе дойла. Амин, амин, амин. Беркате дойла. Амин. ХӀинца Хабибулла бохуш, ненавешина, и жима къонах мичахь ву, несий хьалдехар кечвина волу. Ай, ай. Бер керлуш цхьа кеп хӀоттор яра вай, хьавар велча. Хабибулла мичахь ву? Дела реза хуьлда хьуна, Шарип, дика волахь. Вайга алийта деза. Бер кийча ду? Кийча вац, тӀехьа керлур ду. Хаза Ӏаш дуй шу? Алла дукха бахьа бойла. Вай бер хетуьйтур ду. Хьавал ваша, цхьа куьг лаьцна кхузара дӀадевр ву. Дала дукха ваха войла, ден, нанна, юьртан, махкан ийманехь пайдехь хир войла. Амин. Лорах Дала шен дахарехь кхетам доьналла войла. Амин. Меллаш несан дерг. Шуьнан ваша, девеши, мовлид далур ду, масех бахшалш вистхила, лаьа, хьан беркате а сайчи, тойн хьан беркате а дӀагӀур ду, дага дог дешан мовлид. Хьалдехочу вистхила. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Машалла. Тахана Аюбай, Миланай дикане гулдер ду вай. Бахьана оцу кегийраш вовшахкхеташ, кхин дахар долуш. Дала ийманца, исламца, беркате дахар церан дойла. Амин. Кхул тӀе йолчу ханна иштта хаза, хӀокху хаза санна иштта диканехь вовшахкхетар дойла вай массо а, могуш-маьрша дойла шун. хьовсал. ХӀун боху дегнаш, хӀун деана? Дегнаш хӀун деана вай? Алло. Амин, я АллахӀ. Дела реза хуьлда. Луиза, алахь цхьа ши дош. Элина? Амин. Дала гӀоза баха бойла. ТӀаьхьенаш Дала беркате йойла. Аллаху акбар. Дала гӀалабе бохур бу вай. ХеДа, хеда, хеда. Тимур вах, Тимур вах. Дала декъал бойла. Дала декъал бойла. Дала бала, вах, Аллах, мамар хеда. Дала декъал бойла. деана хьан дего совгӀат, хьан ала хьан чохь, хӀун боху хьан дего? Дего, ша дерг диканиг боху. ХӀун олура шуьга баккхийчара тохар? Баккхийчара ма ца. Вон дахийла, вон бехийла уьш. Дала дукха яхийла. Амин. Дала нусхилийла. Амин. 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 Барт цхьаъ бойла церан. Амин. Ахьа беркате йойла. И ду-кх вай, ала даьхкина-кх вай, Деле беха баьхкина-кх вай, дерриш а долу. ТӀаккха могуш дуй шу? Дала латтадойла вай. Амин. Вай дегнаш тешна уьш воза а, могуш-маьрша бехар хилар. Амин, амин. Дала мукъ лахь вай цхьа йиша-ваша ду. Амин. Дала мукъ лахь, иштта дуьненахь дӀагӀур ду вай. Амин. Аллаху акбар. Аллаху акбар. ХӀара вай жимма вата-пондар лахбеллачалла, вай цхьаьнакхетар Ӏалашо вайна евзаш ю. ТӀаккха хӀинца ахь хьайн дагца деана долу совгӀат тхо берашна, кегийчу весе хьовсабехь дитчи, вай ладугӀур ду хьоьга. Веза хилла волчу Дала ша. И нус вайна а, вай йиша-ваша царна а вовшийн муьтӀахь бойла уьш. Дала иман, беркат совдаккхийла, беркатехь доьзал войла царна. Амин. Хаза иман чу уьш кхиа кхиойла. Кхин хӀун эр царна? Кхин ала, оццул кхин сов ала хӀума дац. Вай дуй хьуна, иштта Деле беха даьхкина ду. ТӀаьхьенаш Дала, везан Дела, беркате ехьа аьлла. Амин, амин. ТӀаккха Дала вай хьан доӀан жоп лойла, воза бехийла уьш. Амин. ХӀинца дош хьаьнга ло вай? Супьян, ахь эр дарий цхьа ши дош кегийчашка, хӀун эр дара, хьан даго хӀун боху? Ай, ай. Амин. АллахӀ реза хуьлда, дика эли. Дела реза хуьлийла шуна. Амин. ТӀаккха дехьара вай тасаделла долу захаллин гергарлонаш, и йоӀ кхиаяр. ТӀаккха иштта гергарло зай тасаделла, царна ду-кх вайн доккха баркалла. Дала мукъ лахь, дуьненахь, эхартахь цхьа гергара нах ду-кх вай, цхьа зӀе ю-кх вай, захалш ду-кх вай. Воза бехийла уьш дуй хьуна. Бо, бо. Хьаьжча, хӀинца гал ца дала, хӀинца хьа. Цаьрга новкъарло хир ю аьлла ца хета. ДӀайолчу ханна хир яц аьлла хета, Дала мукъ лахь. Дика ду, баркалла шуна юкъара дехи, баркалла, Дела реза хуьлда. Бах баккхийчара и бах. ТӀаккха духа а ладугӀуш бацарг ладогӀийта, иштта баккхийчара дош алийта, вовшахкхетта долу тхо бераш дуй хьуна, тӀаьхьа-тӀаьхьенна дуй хьуна, тӀаьхье беркате хилийта, АллахӀе Деле доьху вай, Дала мукъ лахь, Дала тӀаьхьенаш кхеран беркате йойла. ТӀаккха хӀинца жим-жимашна кара веа венарг воккханиг вистхуьлуьйтур ву вай. ТӀаккха хӀинца хӀара Сайд-Мухьаммад ву, Сайд-Мухьаммад, де дика дойла хьо, марша а вогӀийла. Вайна нус йоссийна кертахь боккха синкъерамехь ловзаргахь ду. Баьхкина вешанаш а бу, неханаш а бу, хьеший а бу шорта. Хаза де ду хӀара. ТӀаккха хьан даго хӀун боху, хӀун совгӀат деана ахь кхарна ала, алий, оцу чохь цхьа ши дош даийтахьа вайна. Хаза де ду, амма баккхий. Сингаттаме деанарш дуккха а догӀу вайна. ХӀара санна наггахь догӀуш ду, Дала вайна хӀара дан теша ма йойла. Къинхетаме волчу Дала беркате доьзал войла. Вайн массарна а муьтӀахь волуш. Кхарна шайн чохь муьтӀахь волуш, арахь муьтӀахь ца хилча, дика ца хуьлу, массарна а муьтӀахь волуш Дала беркате. Амин. Царах мел болуш болу доьзал Дала беркате бойла. Амин. Шен къинхетам бойла. ХӀун бу? Вайн массарна а самукъане. ТӀаккха Дала мукъ лахь, вай цхьаъ йиша-ваша а долуш, хӀара кегийнаш доккхачу дахаре, керлачу кхарчахь дӀагӀур бохуш ду, Дала мукъ лахь. ТӀаккха тӀаьхье Дала беркате йойла. Шу паргӀат дуьту ас, АллахӀ реза хуьлда. ХӀинца хӀара сан накъост ву, тӀаккха гергара ву. Цул совнаха блогер ву хӀара, Асланбек ю кхуьнан цӀе. Асланбек, тӀаккха вай тойнехь ду-кх, Дала мукъ лахь. ХӀокху Бекай, Матай, хӀокху шина бер цхьаьнакхетар, тӀаккха хазалла хӀара де дӀахьуш ду-кх вай хазачу дийнахь. ТӀаьхьенаш кхеран Дала беркате йойла, ахь деана дика совгӀат хьаалахь маттаца. Юкъара бу вай шинан. Юкъара бу. Дала барт болуш. Ирс, ийман, ислам долуш дахар хуьлда. Хаза боху. ТӀаккха вай дерриш а вовшахкхетар, цхьаьнакхетар, оцу вай кхоьллинчу АллахӀе вай доьзалш бехар. ТӀаьхьенаш беркате яхьа, везан Дела, алар хьамма дуй хьуна, хьалха дуьллуш ду хӀара рицкъа а, сагӀа а, деанарг дуй хьуна, хьанал хилла вайна, делларг сагӀа хилла вайна. ТӀаккха Дела реза хуьлда, шу хьеца до. ТӀетуху. Дала барт цхьаъ бойла, тӀаьхье беркате йолуш лойла, Дала ирс, Ӏаьрсалаш, могуш-маьрша вахар, дахар а лойла. Хаза боху. Амин. Хаза Дела, хаза гулделла, хаза вовшахкхетта. Ден агӀор, ненан агӀор вай бу. Шен агӀор вай бу, тӀаккха оьздангалла нах бу, тӀаккха Дала мукъалахь хӀара тӀееана йолу нус а, иштта дон вайх таръелла, вай аматашка а, вай гӀиллакхашка а йирзина, иштта дуьненан дахарехь шиъ дӀагӀур ду хӀара шиъ. Дала дукха баха бойла. Эше. ТӀетохал аша, кегий нах. Ислам а вистхила, массо а вистхила. Амин. Амин. ХӀара де хӀора де ала гӀерта хьо. Такой день каждый день олу кхоьруш, Аллаху акбар. Мовла-Хьажа, хьо кхаьчча хьо вена. Ӏа тӀела хьо волччохь, аса юха тӀехь паргӀат дистхир ду вай. Мовла-Хьажа, шу лулахой дуй хаьа суна. Дала тӀаьхье беркате йойла, вазвала. Ваха, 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 Ӏа тӀела, Ӏа тӀела. ПаргӀатехь дистхир ду, ваха, ваха. Шу ма дерриш марша догӀийла, де дика дойла шу. Шу дахкарх доккха беркат дойла вайн. ТӀаккха хӀинца оха хьешка дош алачу, Мовла-Хьажа, хьо а вистхилча, хӀокху берашна хьаам хир бара. Вай цхьаьна кхеташ долчу берашна, долу доьзалшна. ХӀун дахьаш даьхкина, хӀун дерг совгӀат ду аша деанарг, хьаалал вайн дуьхьа. Аса веза волчу Дала уьш декъал бойла, амин. Ша дерриш гергара нах ду, тхан дешкара дуьнахьа. Дала декъал бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла, веза кхоьллина Дала вайн къоман, махкан, юьртан беркате болуш доьзал бойла. Дала тӀаьхье беркате йойла, цхьана догӀун дера цхьана дика стага, целый пачхьалкх кӀелхьараяьккхина, къам кӀелхьарадаьккхина, цхьана вочу стагера зулам долу цивилизаци хилла. Бакъ мел. Дала догӀун дера цхьана вайн къоман пайде, беркате волуш бойла уьш, догӀун везан Дела. Дала декъал бойла, шен къам ала диканиг бен хӀума дац. Ма кхоччуш кхачам болуш элехь. Дела реза хуьлийла. ТӀетоха дуй хӀума? Кхин доккха хила йиш яц. Дегийша бер, валла мукъа. Бой? Кхин мел доккха совгӀат. Дала декъал бойла. Дала ирс эккхар бо. Ирсе дахар бо. Амин. Дала беркате йойла. Мовла-Хьажа, дехьара хьатасаделларг а вай къомах а долуш, вай бусурба а долуш, тӀаккха цхьа йиша-ваша чучча гергарлонаш долуш, гергарло ду-кх вай хьадинарг. ТӀаккха и нах хьахош, вай доьзалш хьахош, цхьа ши дош ала аша, царна баркалла а олуш. Дела хьакха аьлча, тӀедогӀа а хӀума а дац, тӀаккха хӀорш санна, и дош ала даьхча а доккха хӀума долуш. Дала сагӀа дойла кхин. Амин. Вайца хьан гергарло хьан хьакхаделла болу и махка тӀера, и йоӀ енниш, хазне санна оьзда нах бу, дика нах бара. Иштта болчу нахаца гергарло лело а мегар долуш. Дала уьш вай вовшийн муьтӀахь а болуш. Ай-ай. Дала магийчу агӀор хаза гергарло дойла кхуьнан. Амин, амин. Дала тӀаьхье беркате а йойла. Амин. Иза вайна муьтӀахь йойла, вай цунна муьтӀахь дойла. Аллаху акбар. Дала тӀаьхье беркате йойла. Хьуна а Дела а, элча а, устаз реза хила. Массарна. Иштта тара бохберш лелаш волу. ТӀаккха дика а, вон а довзуьйтуш ца хилча, хаа ца хаьа. Бакъ долуш. Дела реза хила хьуна. Кегийчаьрга цхьа зама мур дӀателча, эсехь дуьссар весе хуьлий. ТӀаккха хене дӀакхийдо салам-маршалла ма дайхара вай. ТӀаккха тӀаьхьенаш кхиъча хьажахь, иза а вара-кх, хӀара а вара-кх, хӀара мила вара те олий, хаттарш а хуьттуш, дага а бохуш. ТӀаккха йоккхуш йолу хан-зама шуьга Дала могуш-маьрша яккхийтойла. Цара а хӀокху белхе тӀаьхье беркате йойла. Марша Ӏойла делахь, Ӏодика йойла. Иштта хьал ду. Аллаху акбар. ЛадогӀал, кӀентий, вай, Дала мукъалахь, вай ваша чу верзош. ТӀаккха цунна хӀусамнана вай нус йоссочохь ду. ДӀахӀоттийна лаьтташ доккха шун той ду, Дала мукъалахь, вай цу тойнехь ду. Шу дегнаш, шу дегнаш деана совгӀат оцу кӀантана, накъостана. Ай-ай. Дукха вахийла, Дела реза хуьлийла. Дукха вай хьо, Дела реза хуьлийла, алал цхьа ши дош. Амин. Нагахь санна шу тӀекхиаза далахь, шу а Дала тӀекхиадойла, тӀекхиадинарг воза могуш-маьрша вахавойла. ДӀасахьош хӀума де аша, мегар дуй? Аллаху акбар. ХӀокху белхан тӀаьхье ю, продолжение следует олу оьрсийн. ХӀинца вай дуй хьуна хӀума кхоллуш далахь, хӀара баккхий хенара зударшкара дош ца алийча, кхуьнах дош хир дацара. Марха, хьо ярах Дала беркат дойла, хӀорш гӀоза бехийла. ТӀаккха тойнехь ду-кх вай, хӀокху вай йоӀ бера а, хӀокху вай дуй хьуна кӀант бера а, иштта хӀорш дуй хьуна кхиънарш вовшахтухуш, цаьрга керла дахар кхерч болуьйтуш. ХӀинца хьан даго деана совгӀат, хӀун боху хьан даго, багахь хьалал хьан маттаца? Дера ма хаза де ду хӀара. Дала тӀаьхье беркате йойла хӀара, везан Дела. Хаза вовшийн ларам болуш, безам, ша дерг хаза алсам долуш, гӀиллакх долуш, марзо царна. Дела хаза беамча, Дала декъал бойла уьш, везан Дела. Амин. Амин. ЛадугӀал хӀинца хӀара марха ша жима елахь, умаршал делахь, хӀара шен культработница а йолун дела, кхуьнга дош хьалха делира. Умарш, хьо йоккха а ю, ахьа а эр ду цхьа ши дош. Аса тӀаьхье беркате йойла. Тоьам бу. ТӀаккха баккхийнаш ваха бахка аьттонаш ца бевлла, могуш ца хилар биссина вай. Уьш баьхкинехь хьаам хир бара вай дегнаш. Ткъа цара дуккха а дуьйцур дара, хьоьхур дара. Амма вай хӀинца тӀаьхьа дуьсуш дац, хенара ду. Шу Дала йоккхуш йолу хан могуш-маьрша шуьга яккхийтал. Ӏе шайна хаза Ӏе. АхӀа, хӀинца цхьа ши дош мер ду, аш шиммо хьаерзал ши хьалал. ХӀинца шаьш шимма деана дег совгӀат хьалал, дег совгӀат хӀо бераш. Ай-ай. Амин. Дела реза хуьлда шуна. Луиза, хьо йист хилира, тоам хир бу вайн Дала мукъ лахь. Дош, Ниъмат. ХӀинца вай вовшахкхетар Ӏалашо вай билгал а яьккхина юьйцуш ю хьуна йийцаре хилла. Хьан даго деана совгӀат хӀокху чухула хьаалахьа вайна. Сан даго доккха совгӀат деана, хӀорш бертахь Ӏа, дика Ӏа, Дала декъал йойла, везан Дела, Дала барт цхьаъ хуьлда. Дела реза хуьлда хьуна, Дала сагӀа дойла хьан. А, хӀинца вай продолжение следует. ХӀокху белхан тӀаьхье ю шуна. Шу дерриш марша догӀийла, маршаллица, могуш-маьрша а леладойла. ХӀинца вай тойнехь ду, вайна хьалашо евзаш ю. ХӀара кегий нах вовшахкхетта-кх тахана Дала цхьа рицкъ бахьанца. Хеде ахь ала луур ду-кх тхуна. Хьан даго деана совгӀат маттаца хьаалал хьайна. ТӀаккха вай несана реза дуй шу, доггах реза дуй шу? Вай Дала реза дойла вай вовшах дой хьуна. ХӀинца хьаша мичара еана ю бара? Геннара еана йолчу тера ду. Дош лой вай цунна? Дош делина вай тӀе. Хьаалал хӀинца ахьа, дош алал. ЧӀогӀа алалахь. Ай-ай. Дела реза хуьлийла. АхӀа, чӀогӀа гонах суна а хӀинца хьаам бен хазахетар ди. АллахӀ реза хуьлда. Амин, амин, амин. Дика ду, дика ду. Дела реза хилла, хӀинца хӀокху кегийчуьнга ло-кх вай. Елена, ахьа хӀун боху? Амин. Дукха дахийла шу. ХӀокху зудабераш эр дарий хӀума, аша эр дарий зудабераш? Цхьа ши дош, два слова. Алал, алал, хӀума дац, хьан алал, даийтал кегийчара кхин а чӀогӀа говза а волу, мотт говза а бу дийцал алал. Шайн дег совгӀат алал. Амин. Хаза уьрбезам болуш, хаза дуй хьуна, дахар беркате а долуш, ирсе хилалаш дуй хьуна. Дукха дахийла шу а делахь. Дика ду, дика ду, иштта тара хьаеана йолу мелхо аьзне. Дала де хьоьх беркат. ГӀоза дехийла шу, могуш дехийла шу. ТӀаьхьенаш Дала беркате йойла. ХӀинца хӀокху кегийчу цхьа ши дош алал. Дала барт цхьаъ бойла кхеран, везан Дела, воккха Дела ахь. Дала диканца дуккха а баха бойла хӀорш, везан Дела, воккха Дела ахь. Тоам бу, тоам бу, ахь эр ду, ахь эр ду тӀаккха. ХӀай, хӀай. Кегий нах Дала Ӏалаш бойла, могуш-маьрша лела. Ай-ай. Дала тӀаьхье беркате йойла. Хаза эли. Вай кӀантана реза дара, вай йоӀана реза дуй тӀеена йолчу? И ду вайн коьртаниг, а? А? Ю, ю. ДӀахезаш бу хьуна, дӀахоьцуш бу хьуна, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Дала дукха баха бойла, Дала декъала бойла уьш. ТӀаьхьа дицдийр ду вай, иза бовгӀанахь дицхилур дац вай. Марша йогӀийла, Дала дукха баха бойла. Вай хӀара сецча вай дицдийр ду, мегар дуй? Дала мукъ лахь. МашаАллахӀ, машаАллахӀ. ХӀара хаза дуй хьуна цхьаьнакхетарш дара тахана. ТӀаккха вай деца дуй хьуна хазачу бешахь, хазачу хӀусамехь ду тахана. Иштта Бекайра а, тӀаккха Мате олуш долу шиъ, тӀаккха дезар-довзар вовшах тухуш, белхалех тӀаьхье Дала кхеран беркате йойла. ТӀаккха иштта хазачу бешахь дӀахьуш той ду, оцу чохь ловзар синкъерам бу. Лап аьлла, хӀайтта аьлла дуй хьуна кегий нах бу, тӀах аьлла машенаш ю. ТӀаккха Дала мукъ лахь кхунах вайн толам хир бу, дахар хир ду. ТӀаккха вай дехар ду. ХӀара дерриг Соьлжа-ГӀалахь ду, Олимпийскехь. Мамед бохуш волчу къонахчу кафе-ресторанехь. Вайна Мамед бохуш вовзаш вара, тӀаккха цхьа къонах. И волуш ву. Цуьнан хӀусам ю хӀара дуй хьуна. Дала беркате йойла цуьнан. Аллаху акбар.